Druga w tabeli Majorka podejmowała 15 Villareale, Stadio Son Mua. Majorka, biorąc pod uwagę skład, biorąc pod uwagę także to, co działo się na początku sezonu, spisuje się w tej chwili w lidze hiszpańskiej fantastycznie i bardzo wysoko nieoczekiwanie są w ligowej tabeli gracze z Balearów. Tutaj fatalny błąd graczy Majorki i mamy bramkę zdobytą przez zespół Villareal. Szczęśliwy Martin Palermo. Popatrzmy, jak karygodnie zachowali się obrońcy drużyny Majorki. Nie był w stanie wybronić tego strzału Leonardo Franco. To już w odpowiedzi zespół Majorki i mamy bramkę wyrównującą. 56. minuta po zagraniu Polego na listę strzelców wpisuje się Walter Pandiani. To jego 6. bramka w tym sezonie. Naprawdę bryluje skutecznością Urugwajczyk, którego pamiętamy z występów z drużyny Deportivo La Coruña. Raz jeszcze zagranie Polego. Złe zachowanie bramkarza Villareali w 56. minucie. Wynik 1-1. Znów atakują gospodarze. Świetnie wymienili piłkę. Buduje Walter Pandiani. Dobra interwencja Reiny, ale piękna była to kombinacja Etu i Bagaza. Pandiani, Majorka, Villareal. 1-1. Trzecia Valencia na Estadio Mestalla w obecności 50 tysięcy.